Pigia watumishi wa Bwana makofi. Matooshoki noo mama. Tuwapigie akina mama pia. Matooshoki elelero. Tuwapigie vijana pia. Ore oshi esidano ena aji Uzuri ya nyumba hii naa ene pooki ng'ae. Ni ya kila mtu. Eneng'ae? Ya nani? Ore olopeny ena aji Na mwenye nyumba hii netejo anasema, ootu pookin njooni nyote oonyamal. Alio na mzigo mzito. Neeta lolan oikaja? Akiwa na mzigo Naa mzito, kaikaja? Nami nitawapumzisha. Neeku ena aji kipuo aing'orunye enkiyeng'iyeng. Tumekuja kwa hii nyumba kutafuta, Amu ninye nieng'iyeng'iyeng. Maana hapa ndio kuna kupumzika. Amen. Eh? Ah, ore taa amu adol ajo orpastai laagira airukoki ena injili polepole. Maana ni mchungaji ndiye ananipigia injili na polepole. Ntoo matoliki. Wacha niwaeleze. Maana naaji oltung'ani ogira ainosaki intae enkiti atini namelok. Maana kama Netonini mtu asotu. anakupatia hadithi ambayo ni tamu, Netonini asotu inkomomi enaa loshi ookito ormorijoi ama ang'as aing'ua ntae aliki kulo oogira aanyu. Na mnakuja uso ni kama Ama niaje wasi? wenye wanapewa dawa dawa nzuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Aata ntoyie ainei natii ene. Ninayo wasichana wangu walio mahala hapa Naa karikir naa wentomononi ya my brother. Ambaye ni na dada na bibi ya brother yake. Mke ana mkaora. Mke wa ndugu yake. Unajua my brother bibi ni mama. Oh. Kiswahili ni wana Kiswahili na bibi ni anolonda ya ore mke na ene. Amen. Ore nena kera naa nkera na emurua. Wasichana hao watoto ni watu wa kwetu nyumbani. Naomon naa meitasheto nikioshoki nkaik amu etoning'o duo ajo kagira alotu neponu. Ningeomba wasimame kwa sababu wamesikia ninakuja wakaja. Neeku naa adol enkae kiti tito ai. Naona ule msichana wangu. Imagine. Etoning'o ake eji kagira alotu. Amesikia ati anakuja. Peno lomon lainei naa. Si hiyo ni wageni wangu. Ama ni aje? Yeah. Matoshoki ketii oshiake ena. Kushirikiana. Amen. Matoshoki naa nkaik Bwana ajo ashe oleng. Bwana awabariki. Ayieu ake naihubiri ashu najing aiteng'ena ororei dorrop oleng. Nataka tufunzane neno fupi sana. Ore oshi Yesu Yesu naa olenking'asia. Ni wa maajabu. Eme nejia? Ni kweli. Ketijing'ua ina? Hiyo imeingia. Olenyo? Ni wa maajabu. Amu kwa sababu ninye apa idim aibelekenya oltung'ani. Yeye ndio anayeweza kubadilisha binadamu. Yesu apa oidim aibelekenya oltung'ani. Yesu Yesu apa oidim aibelekenya enkutuk ai. Ina nemetegemea. Yesu apa oidim aibelekenya majeshi. Lelo lemetegemea. Yesu apa oidim aibelekenya rangera. Lelo lemetegemea. Yesu apa oidim aibelekenya oltung'ani. Lelo lemetegemea. Yesu apa oidim aibelekenya enkutuk ai. Ina nemetegemea. Yesu apa oidim aibelekenya oltung'ani. Lelo lemetegemea. Ore tele lee lidoltata Huyu mwanaume mnaomuona na Yesu laibelekenya. Ni Yesu ndio aliyonibadilisha. Na ore taata tena dama na mchana hii wa leo na ilo Yesu aliki. Na ni huyo Yesu ndio nakwambia. Na ore teninye na kwake na kidimayu baa pookin. Mambo yote hawezekani. Ore teninye kwake na ekiata orkishume odede. Tuko na uponyaji kamili. Kamili. Haleluya. Uponyaji tele. Amaana ile nime Yesu. Kama sio Yesu, enalakia ningekuwaje? Amora bananu. Maana yeye ore neime kusema barabara ya Kakundu. Masomo ikipita pale Kakundu. Naye mnajua. Yakapita hivi. Maana yake Yaani angeweza nimetengeneza. Ituduo shida nayo kwa kwa darasa aibungi sidai. Hatujawahi kaa na darasa kushikana. Hakuna jambo alumore Yesu. Lakini walipokutana na Yesu. Na wale wanaotoka nisome. Yeye akakaa kama mtu amesoma. Tiago wale na jeri ore Yesu ndo lenge na sia. Aliye mwenzako Yesu ni Ore ndo mbele ya jeri Yesu ndo lenge na sia. Aliye Yesu ni wa maajabu. Na ilo Yesu la raya na ndajo wiki de mara maya na Aliye ndai. Yesu ndio nimewaelezea. Dijaribu ajo ore nebe kiongozi wiki de mara peka. Nimesema mahali hakuna Dijaribu ajo ki yiok katukul. Bado siyolo yeni mbele mbele Yesu. Somebody say hallelujah. Sema haleluya. Hallelujah. Haleluya. Na ore le Yesu. Na huyu Yesu Na ninye enkarna kitok. yeye ndiye ana jina kuu. Na ore tenkarna enye. Kwa jina lake Ore Yesu. pooki ng'eje nibali ajo ore Yesu naa Olaitoriani. Kila ulimi litakiri ya kwamba Ore Yesu ndiye pooki Bwana. kung'u negili tedukuya ninye. Na kila goti litapigwa. Ilo Yesu ninye agira aliki ntae. Na kila na hiyo Yesu Jina la Bwana libarikiwe. kama yenye ngazi Yesu. Yesu ejo Biblia. Yesu Biblia Ore inasema osarge lenye damu yake naa kidim aitukuo yiok. ameweza Ore kutusafisha. ilo sarge lenye Kwa damu yake netalakwaki yiok. tumefunguliwa. Emiyiolo ntae ajo Amjue ya kwamba etalakwaki ntae tumefunguliwa. toontokitin nikitujukutua Baba baba tooloopapa na baba neme tenkosholai na sio kwa neme dhahabu tesabu wala sio kwa kake tosarge olenkinyang'a olete ore tilo sarge entanamai elakunoto ore tilo sarge entanamai elakunoto ore ilo sarge kegil ildeketa ore ilo sarge keija enkarna ng'ejuk ore ilo sarge keidim aibelekenya. Somebody say yeah. Tejo pooki ng'ae ore Yesu olenkilasia. kwa maajabu. Ore taa tenimigira aningu Kama usikii nyamaza. ore iltung'anak oogira aningu Na wale wanaosikia nejo waseme, eh, ilasima piiningu. lazima usikie. Unanielewa? Gani? Etejo Yesu Yesu akasema Ore pooki ng'ae oota yoyote atakaye enkure Adama enkare aje anywe maji tenanu. kwangu. Kitejo lasima. Amesema ni lazima? Ah, Hapana. choice. Kuchagua kwako. Etejo nenyoru enkop aikonji. Akambeba ulimwengu ujinga. Neishoru enkerai enye nabo. Akapeana mwana wake. Paa ore pooki ng'ae oyieu Yeyote atakayempokea nemeimin netum enkishui atapata uzima oontarasi wa milele. tialo olakere engelunoto Hata ino mwenzako ni isaponio. Baroshoki Olaitoriani enkai tenkarna e Yesu. Somebody say hallelujah. Tejo pooki ng'ae Yesu. Tejo pooki ng'ae Yesu. Yesu. Tejo pooki ng'ae Yesu. Olenkilasia Wa maajabu. Yesu. Yesu. Amen. Kwa sababu Yesu ambaye nawaambia naa ninye ake loiwua enkitok kake meeta dii ene enkitok. Yeye peke yake ndiye alizaliwa na mke bila kujuana na mume. Shauri ninye ake dii enkerai oltung'ani Yeye peke yake anaitwa mwana wa nemeeta osarge loltung'ani. Hakuna damu. Aa, ole nkitok nemeeta olee naa ina piitosha peeji Yesu Kuitwa Yesu enkerai e tung'ani mwana wa Mungu. olaitoriani lang Amwokozi enkarna oontarasi oesarunoto enkoitoi esipata ninye enkishui ninye enkare ninye emukate enkishui ore tiatua ng'uesi naa orng'atuny le Yuda ore tiatua nkariak naa enkare enkishui ore tiatua nkoitoi naa ninye nkoitoi ore tiatua esipata naa ninye esipata ore tiatua orkishomei naa olchani teyiok. Somebody say hallelujah. Tejo pooki ng'ae Yesu. Haleluya. Nejo Yesu Yesu. kiata lewa Tuko na wanaume oota nkarn walio na Paa ore enkarna enye lakini majina yao minyang'u majani. hawezi nunua majani. Paa ore Yesu Lakini Yesu ore enkarna enye jina lake ketii esarunoto kuna kimbilio. ore enkarna enye Jina lake ketii orkisuni kuna uponyaji. ore enkarna enye Jina lake kegil engolubesi ore linafuta. enkarna enye Jina lake kegil enkoitoi enemetii ore enkarna enye ketii emayianata ina peejo Bibilia tenetoni tiatua nanu tenetoni tiatua ntae tenetoni toki niyieu naa ninye taas intae naa ore pooki toki niomonu tenkarna ai naa ninye taas intae ore tina arna nikiarmirisho ore tina arna nikimayiana. Tumebarikiwa. Yesu wagine Yesu. Yesu aseme Yesu. Unanielewa? Gani? Tejo pooki ng'ae Olaitoriani Kila mmoja aseme Bwana Yesu. Yesu, Bwana Yesu. Hello. Tuko pamoja? Jirani nebo John chapter 1 John ematua edukuya. Mstari wa 29. Orgele tikitam onaudo. Biblia inasema Je, Biblia wewe ndiye mwana kondoo nye enkuo liker lenkai abebaye dhambi laa ninye lonap ing'okan za ulimwengu. lenkop nalulung'a. Ore Yesu Yesu ninye indim atanapa nkop. nye yeye ndiye anaweza beba dhambi zetu. Bwana asifiwe. Maana ninye tenaaliki ena ibada ake ore ena namba one ena. Hata nikwambia kwa hiyo ibada hiyo ndio tu, sio ni namba one. Amu kiata tenkop ang likae payian obo. Maana huko kwa kuna mzee mmoja Ata kaoro. unajua na hii. Nacho anake paidip atolimu ele orei. Ncho ake piilo ai wueji nematii. Tolimu. Amu medo olalai. Olenkai. Ketejo ntarasai. Naa ntarasai kulo oisiligayu. Alau. Namna gani? Ore ele payian lenkop ang naa ore kila teninepu keeta ake enkisuja. Ukimkuta akotuna Niyiolo ajo ore irmoruak esajata nabo enkisuja kegil pookin inkonyek. Ah, meoki naa oshi enkisuja ing'orishoi. Ore piinepu ele payian, ukimkuta ore ake piinosaki ilomon, hapa unapozungumza naye Aisidan oshi ore ore kulo omon lang lormaasai naa keji ake kira supati, kira biot, mikiata enkalo, kiserian. No, ororei obo ake ilo. Nelelek Basi neeku ore piinepu ele payian nejo oo taa iyie toki ai. Oo. Oo. Amaa duo naaji tenakata duo kabisa ena story nagira ainosaki ntae, emirukuruku naa ajo oo. Tiaki lelo nchere ore Yesu naa ole keng'asia. Yesu ni wa maajabu. Somebody say hallelujah. Amu ore ele Yesu ore enkang nemetii ntae Maana huyu Yesu mahali naa keyau emuatata neyau ntare. analeta Ore ele Yesu eneetae orkiyioi naa ninye oyau enchipai neyau eseriani. Somebody say hallelujah. Naa ina paa ore piinepu entomononi nabo ile ukipata mtu mmoja nekoliai ambaye ore enkerai nabo naata netua sininye na amekufa ore irpayiani lorkijiji na wazee wa naa ore entoki naidim ataas naa piipanga masishi. Ore epoito enkurare nenang'are Yesu enkerai oltung'ani. Ore Yesu ninye osanduku. Ore Yesu naa enkishui eishooyo. Aewuo taata ajo tenoolo ore pooki toki natii tiatua iyie eewuo taata Yesu peetumoki aitobira. Etomiwuo biashara ino, etomiwuo ormarei linyi, etomiwuo pooki toki tiatua iyie. Tejo etomiwuo, tejo Yesu. Walewa. Etejo Yesu. Semeni Yesu. Etejo Yesu. Semeni Yesu. Noma metejo Yesu. Semeni Yesu. Ore ake peekitum ele Yesu Tutakapopata huyu Yesu kinoto pooki toki. tumepata kila kitu. Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukimpata yeye umepata vyote. Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukimpata yeye umepata vyote. Eetae apa itomononi nabo Kulikuwa na mke mmoja nanyor orpayian lenye. ambaye anapenda mumewe sana, Ore amu isume, kwa sababu amesoma. kejo ake my husband. Anasema my husband Yesterday yesterday with my husband. Tumo, ah, wewe. Amen. Tomorrow with my husband. Ore naa lewa amu kenyor nemepepe. Wanaume kwa sababu wanapenda sana Mungu. Ore nabo olejo yo my husband. Mmoja wa husband aka- Nibelebelagwa. Anaenda Paa kejo tedekenya inoto. asubuhi jaribu kuamka. Nedol elenije etawel Akaona tu akifunga tawa. tenkaji ejirani. Emaa sa tenaa tawel ishopito ina saa. Kama ndio alikuwa kama saa hiyo. Kai etii esumash? Ore taake peedol my husband nitere nejo my husband neye sipitali ejito my husband neye ICU ejito my husband nelo enkop enkera ejito my husband paa kajo nanu ele masako emeine nejo my Jesus amu ore my husband meitajeu aitoki paa ore my Jesus naa kidim aitajo Jesus can save. Ore Yesu kidim aitajo, ore Yesu kelang irpayiani, ore Yesu kelang inkituak, ore Yesu kelang inkishu, ore Yesu kelang pooki toki. Amu ore pooki toki nikiata naa tenkaraki ninye. Ayewuo ajo tonyor Yesu, ayewuo ajo lenking'asia, ayewuo ajo ina moyian niata naa Yesu oldakitari. Ore nena nikintuuto yiok, ninye otanapa moyiaritin. Ore lolosho lenyenak nikintuuto yiok, ninye olaisinani pee kiaku yiok karsisi. Tojo pookin yes. Come on, say yes. Atiki baa ena. Kanyor oshiake nanu iltung'anak enaa iltung'anak. Napenda watu kama watu. Kake meetae kata oltung'ani ojing nafasi Enkai tena. Lakini hakuna mtu anaingia nafasi yangu na Mungu. Amu isho enkae tomononi oboita orpayian. Maana mtu mwingine akiwa na Bwana Ore tegira airiamari. alipotembea pamoja. Nejo taata bata lelo. Akajaribu kuanguka. Nesaru orpayian. Paa kejo tomononi Jesus. Akasema Jesus. Paa kejo orpayian ajo doi saa nanu laibung'ita. Yaani nanu laibung'ita nijo Yesu, maana yake ekindim ake aibung'a kake mikindim aitajeu. Kidim iltung'anak aibung'a yiok kake midim aitajeu yiok. Ayewuo ajo kitonyora Yesu. Tipika Yesu ene. Tipika iltung'anak ene kake tipika Yesu oltau. Lakini Yesu weka moyoni. Etejo oltung'ani ojinita. Mtu mmoja alipita akasema, Teninyanya endaa. Mtakula chakula. Endelea kwenda jingine. Mbatizwe mahali mahali tutaingia. Eji tenaing'ua oltung'ani naji ji naitere. Mtu akiniacha ninasilia. Aitere ena. Nasilia kama nani? Yametii enkaji ino nikinotote. Ah, alikutana na msichana mwingine. Nesuj enkuku. Aka Lalashera nejo ake ntanashera orkuak lenye ilo. Watubu wataka akili ya peke yao. Anasaidia waje. Ama duo doi tenakata tenikijing iyiok olewa. Wote tukilia. Nipang olorere bwana. Ai mikiyiolo aishira. Nimikiata sai enkishirata. Na kila kitu kisaidia. Ma duo doi tenakata tenaishir nanu tenakata taa. Ya akilia. Maata Olewa. Naa ina paa kejo Biblia. Na ndiposa Biblia inasema Nakilwa elejo yeu. kwa mama Eyanyita. muheshimu. Lolewa entonyo. Mpende. Amu nkiri ninche keyieu enywalata. Kwa sababu wana- Nikira yiok ing'uesi entim enkaji. na sisi ni wanyama wa pori. Olewa. Amu orng'atuny keyieu enywalata. Enkaji eneyieu. Simba anahitaji heshima. Keyieu naboi. Ore orng'atuny ina enywalata eyieu. Enkanyit. Anahitaji heshima. Ore iltung'anak kilajo orng'atuny. Iyanyita orng'atuny. Simba. Amu ore sii ilewa Kwa sababu wanaume mejokini mejoki kanyoo olee lai keji kayaki. heshima. Mata tenilakio naanyu. Ainyala Entoki naa ore ene naa emurua. Hii kitu inahitaji upendo ama inahitaji heshima? Ore entoki nanana ninye nayieu enywalata. Ore entoki nanana ninye eyieu nemenyorruni. Ore ena toki naa temurua tenewueji naa peeyanyiti. Somebody say hallelujah. Ayewuo ajo ilepie Yesu, ilepie Yesu. Entoo Yesu erishata enye. Entoo nara olaitoriani. Entoo nara olaitadeunoni. Amu ninye otoiwuo ninye otuanyoki. Ore maana keeya naa kijing'ita shumata. Ore maana keeya keetae empiunoto oolotuataa. Somebody say hallelujah. Kitipika apa yiok entomononi ajo apa nanu. Nimeambia Wewe mama. Kayieu kirukisho ibada. Naa tenajo. Yes, kazi ya simba ni kwenda kuua kitu na alete nyumbani. Oh yes. Ore orkasi lentomononi Kazi ya mke naa peeng'amu ntokitin aramat. apokee vitu na kuilinda vizuri. Ore peejing'u oledia karibu olele. Maana kuja kama mwana Ore tenimere entoki nayawua, eyawua hata kewon. kama Maana tenimere entoki nayawua, kitu ayau kewon. Nabo, amaa dee nitu ayau kulie tokitin, kitu ayau iyie. Ama namna gani? Naa ore ina olong nayau naa kaateleja nejing orbox. Najoki kaata engari nemaata. Najoki kaata enkaji naa enkaji enino etii. Bwana Yesu asifiwe. Tendo haleluya ni mbele ya Yesu. Na baba yake na Yesu. Ndio Yesu. Hey! Nejo mimi bainyang'aki esimu. Eton minyang'u esimu oduo. Naa nanu natii ang'. Ore dama pee kitumo naa katiaka tusujoki akeyie. Aa kejo kai kipuo nani keji kitaarayie papa lino tiang'. Najoki tusujuaki. Nejo nyoo. Najoki tusujuaki amu ore entoki edukuya milo enkare nanu. Nimiloitie. Ore ina olong ake nikitii kiama. Huyu alikuwa ibadilisha ndoa. Ninye itaijao. Ilo olong ake nalo ina kila naiko. Hiyo ndoa hiyo hiyo. Hiyo nyeupe. Apae olong aewuo ajoki basi neeku kintanapa enai emaisha. Nainyiang'u oljiko napik wale wakashomo irkeek enapik. Nainyiang'u ostove napik eilata. Nainyiang'u orgas napik enkima. Nainyiang'u oltanki napik enkare. Peyie kashomo ena kitu. Unaenda ama sijaenda? Pooki ake duo enaiko. Ile yenye iko Itu duo alo ina olong. sijaenda siku hiyo, Akasoma baadaye. lakini baadaye nilikuja kwenda. Anaangalia ndio wanaona ndio. Nasema mtu anakusumbua sio mtu. Ore Wewe enkaji ndio. hamsini. Enkaji ake ya hamsini. Ngaji ya shilingi. Haleluya. Haleluya. Nioliki nabo olong aimie kuna kijijini. Na siku moja tu kupitia Ejo matijing enainyang'u shai. Hakuna hapa. Naa nanu olapii. Na mimi ndio nalipa bili. Neeku ore tekijiji musima kejo ake nikaja Wewe acha mtoto bwana. Tendo haleluya ni mbele ya Yesu. Na baba yake haleluya. Ayo ajo mwana leruai. Tetore Yesu. Ayo ajo kindai. Iyaro kindi yodoba. Eleme yolo mesali. Paye yolo Yesu. Eleme ni mtandao. Tagirinda mulo Nkai. Kabori se haleluya. Tagina bele jemi tanyamalo jedo kitabo. Tondo molo ngishore na she. Ende ngai na yolo mala teni. Somebody say hallelujah. Haleluya. Eh eh. Tujuwagi na Yesu. Sema Yesu. Oh, mchungaji. Ingia katikati yetu maana ingia. Akisema ataenda. Isha yiok amu tenikikishiyo naa kayoki alo. Nikipuo aatoni. Najoki pastor. Ore ele payian nelimu ake ntokitin alimu alimu naa kaisidan ilomon amu kelimu ishirita. Ore ake ena ore ake ena nalimu ishirita. Etapuo sinanu ena kayieu naishir kajo kweli. Kweli makunyama. Paa kedany. Kejo pastor. Meeto enkurma. Najoki nabo. Najoki ipotie. Nabo najoki etiare. Nelimu ntokitin najo nara najo mpisai nelo anya mpisai erent. Najoki bas. Wangai. Najoki okay sawa. Amaa kanda ena kaa oshi sidai eyiolo ataasa. Nentorrono ake ees. Bana si anafanya tu mabaya. Elewa. Peyie kidimayu naa ntorrok ake eas. Najoki amaa amu noonata nkayiok natoni tine. Ah, ndio hawa vijana wanakaa. Amaa una Hawa vijana. ing'ae lai. Nani amewazaa? Kejo enenini. Je, Najoki oo kejo ninche damu ilo kasi ekeyiolo. Najoki bana tadua esing'ai ilo ina apa ajenda nikiyawua ena. Endamu ake nejo haleluya.